Mkikuyu akikupea story alafu sikia amekwambia, we like siume nene. Hiyo story wachana nayo. Hiyo story wachana nayo. Ati unaona huyu Njuguna anakana hapa chini. Njuguna selinunua Probox na ameweka hoteli na akona supermarket. Unajua hizo pesa ametoa wapi? Unajua huyo mtu na Illuminati. We like siume nene. Ati unaona kimodo. Unaona gige tugu hau kinada. Namenye nakwaga murwaru. Ko. Wethingo ni cire matu. We ni akoragwo e murwaru. Murimu uyu utahonagwo. No, we. Tareke ciume nene. Nona ciko kia mukawa. Ciko rio mwendagia kamukawa kareke na hari igura ngagetagwo atia. No menya akoragwo igitwo ni kimodo. Uyu kimodo arenda kurugama, uyu kimodo arenda kurugama, uyu arenda kurugama MCA 2022. Uyu kimodo arenda nene. Uyu mutwe munene. Uyu araheaga andu maburi na haha. Uyu araheire andu 50-50 na rugongo. No ngimuona. No menya ciko akoragwo igitwo ni muthuri ucio. Na mutumia wa Kidoi atetagira muthuri wake muno. No we. Teke ciume nene. Tondu hena handu monetwo. No we. Teke ciume nene. Ati nuona Kinuthia. Kinuthia uri omwe wa mutumia uri endagia marigo na haria kianda. Ni muthuri ucio na thugumaga oriri. Ikondo kiwona icurite hau nja. Kiwa kire giake. Ngai ndui igua story iyo. Ucia thugumaga oriri. Ti ciana ucio ni thugumaga oriri. No we. Teke ciume nene. Ukikana igwa Mugikuyu akwe story, ukisikia Mugikuyu amekupea story, avu akwambie reke ciume nene. Hiyo story wachana nayo. Usiambie mtu yao, wachana nayo.